Dit la France, c'est liberté, égalité, fraternité. Trois mots gravés sur nos frontons, répétés dans nos discours presque sacrés. Trois mots qui devraient être notre boussole, notre promesse, notre identité. Mais aujourd'hui j'ai l'impression qu'ils ne sont plus que des lettres, de l'encre, du décor. Parce que dans la vie réelle, dans la vie quotidienne, dans la vie de tous les jours, ces trois mots ne veulent plus rien dire. La liberté? On nous la sort à toutes les sauces, mais à force de restrictions, d'obligations, de décisions prises sans nous, parfois contre nous, la liberté ressemble de plus en plus à une vitrine vide. C'est un mot que l'on brandit mais que l'on vit de moins en moins. On a la liberté, mais encadrée, limitée, conditionnée. Et une liberté limitée, ce n'est plus une liberté, c'est une permission. L'égalité? L'égalité. Ce grand principe si beau, si noble, si absent. Parce que dans les faits, les inégalités de naissance, de moyens, de couleur de peau, de genre pèsent plus lourd que n'importe quelle promesse républicaine. Parce que dans les faits, un citoyen riche a plus de droits qu'un citoyen moyen. On dit que tous les citoyens sont égaux, mais certains naissent sur un tremplin et d'autres dans un ravin. Comment parler d'égalité quand la justice sociale elle-même boite? Et enfin la fraternité. La fraternité la plus belle, la plus humaine, la plus vivante des trois. Mais dans nos rues, que reste-t-il de cette fraternité? Regardez autour de vous. Une personne se fait agresser et, au lieu d'agir, on filme. Au lieu d'intervenir, on détourne le regard. Au lieu de tendre la main, on garde les poings dans les poches. Chacun pour soi, personne pour l'autre. On se méfie, on s'observe, on s'évite. Où est la fraternité dans un pays où l'indifférence avance plus vite que la solidarité? Alors oui, aujourd'hui cette devise, notre devise, ne sonne plus comme une vérité. Elle sonne comme un rappel, un appel, une urgence. Parce qu'on ne peut pas construire un pays, un avenir sur des mots, si ces mots ne vivent plus dans nos actes.